Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Insyaallah saya akan sambung lagi tazkirah Ramadan pada tahun ini yang saya akan lebih tumpukan kepada Ramadan, bulan beramal ibadat. Pada bulan Ramadan, tuan-tuan dan puan, selain berpuasa, umat Islam juga suruh untuk memperbanyakkan beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadat ini macam-macam, tuan. Ibadat ini ada secara khusus dan secara umum. Dan khususnya pada bulan Ramadan ini pelbagai peluang untuk kita menambah kita punya amal ibadah lah. Terutamanya pada bulan Ramadan ini, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan setiap amal ibadah kita ini ganjarannya itu dibanyakan ataupun dilipat kali gandakan. Kalau andainya pada bulan-bulan lain, kalau kita baca contohnya Bismillahirrahmanirrahim, kita akan dapat pahala 1 ataupun 10 lah. Tapi pada Ramadan dia akan digandakan, dilipat kali gandakan, melebihi sampai melebihi lah, mungkin dalam 700. Allahu Akbar lah. Itu sifir yang Allah Subhanahu wa taala berikan hanya pada bulan Ramadan. Ini menunjukkan tuan-tuan dan puan bahwa Allah itu Maha Pemurah. Allah itu amat pemurah. Dan dikisahkan juga oleh Rasulullah SAW dalam hadis itu, satu pahala ini sebenarnya lebih seperti satu gunung Uhud. Allah besar kan? Bayangkan. Dan dia sebenarnya lebih bernilai daripada emas dan perak pahala ini. Dan andainya setiap kebajikan itu ada pahala dia, setiap kebajikan dia kena ada pahala dia. Allahu a'lam bishawab. Kalau kita mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, pun pahalanya amat besar, subhanallah. Jadi pada bulan Ramadan ini kita digalakkan juga menunaikan salat sunat tarawih yang tidak ada pada bulan lain. Janganlah kita cuba untuk tinggalkanlah walaupun 1-2 rakaat ini. Buatlah amal ibadah. Setelah kita menunaikan salat fardu, kemudian kita akan tunaikan juga salat sunat. Salat sunatnya insyaallah. Kata Allah Subhanahu wa taala pada bulan Ramadan ini, kata Allah Subhanahu wa taala yang mana kata Allah Subhanahu wa taala, asas kita untuk beribadah pada bulan Ramadan ini ialah daripada ayat surah Al-Baqarah ayat 183. Surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dan ibadah-ibadah yang saya bacakan tadi itu adalah yang berkaitan dengan wahai orang beriman, diwajibkan ke atas kamu untuk berpuasa sebagaimana kaum sebelum kamu lah, sebelum kita lah, yang telah Allah Subhanahu wa taala pun telah amanahkan, telah arahkan supaya para nabi mereka menyuruh umat-umat mereka itu berpuasa pada bulan Ramadan supaya mereka bertakwa, subhanallah kan. Dan amal ibadah yang dilakukan pada bulan Ramadan ini dia meliputi tuan-tuan dan puan, dia memberikan kepada kita secara tidak langsung lah, dia akan memberikan kita kesehatan dari segi fisikal lah, badan, mental kita, kemudian rohani dan juga jasmani. Kan hebat. Dalam bulan Ramadan sini biasa ditumbuhkan dalam masa sebulan lah, ataupun dalam masa 29 hari ini. Allah Subhanahu wa taala begitulah wahai kepada orang-orang yang beriman dan yang betul-betul suka, orang beriman yang amat suka, yang berminat, yang mencintakan untuk melakukan segala kebajikan dan perkara-perkara yang baik ini, pastinya menanti-nantikan kemunculan Ramadan ini. Ini karena umat Islam diberikan keutamaan untuk melakukan ibadah dan mereka yang melakukannya akan diberi nilai tambah serta ganjaran pahala yang melebihi pada bulan-bulan lain, subhanallah. Apalagi kalau pada bulan lain kita ada Yaumil Jumat, hari Jumat kan. Tapi kalau hari Jumat pada bulan Ramadan dia cuma kadang-kadang ada 4 hari lah atau 5 hari. Kalau ada 5 hari alhamdulillah, dia akan berganda lagi.
Dan pada bulan Ramadan ini Allah Subhanahu wa taala membuka pintu surga dan menutup pintu neraka rapat-rapat. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW telah bersabda, apabila bulan Ramadan maka dibukakan pintu surga dan juga ditutup pintu neraka, dan syaitan ini diikat, dibelenggulah, dirantai. Inilah hadis riwayat Muslim. Maka tuan-tuan perempuan, Rasulullah SAW juga telah bersabda yang bermaksud banyak orang yang berpuasa tidak mendapat apa-apa daripada puasanya selain daripada lapar, dan banyak orang yang berjaga pada waktu malam, beribadah di malam hari tidak mendapat apa-apa melainkan pada malamnya selain daripada kurang tidur. Ini hadis daripada riwayat An-Nasa'i, Ibnu Majah dan juga Al-Hakim. Ya, kita kena tahu tentang ini, mana ibadah kita yang memberi nilai tambah. Kita kena tahulah. Kemudian Rasulullah SAW juga telah bersabda, yang maksudnya ialah bukanlah bulan puasa itu hanya untuk tidak makan dan minum, tetapi puasa itu juga harus menahan diri daripada ucapan yang sia-sia dan kotor, yang keji lah. Hadis ini diseriwayat daripada Ibnu Khuzaimah, Ibnu Hibban dan Al-Hakim. Mana kita kena meninggalkan perkara yang kata-kata yang tidak bagus lah, yang tidak memberi faedah untuk kita. Kemudian Rasulullah SAW juga bersabda yang bermaksud sesungguhnya dalam syurga ada satu pintu yang disebut sebagai Ar-Rayyan, yang mana pada hari kiamat, tuan-tuan, orang yang berpuasa masuk daripadanya dan tidak seorang pun selain mereka memasukinya. Orang berpuasa yang akan masuk pintu ini. Dikatakan di manakah orang-orang yang berpuasa, maka mereka pun berdiri lalu memasukinya. Tidak ada seorang pun selain mereka yang memasukinya. Apabila mereka sudah masuk, maka pintu yang itu ditutup sehingga tidak ada seorang pun yang masuk daripadanya. Ini adalah hadis riwayat Bukhari. Hebatnya kalau orang-orang yang beribadah, berpuasa, kemudian meninggalkan perkara-perkara yang meninggalkan perkara-perkara yang tidak memberi faedah untuk dirinya, untuk akhiratnya lah. Dan daripada Abdullah bin Umar bahawa Rasulullah SAW telah bersabda yang bermaksud puasa dan Al-Quran memberi syafaat. Puasa dan Al-Quran ini memberi syafaat kepada hamba Allah pada hari kiamat. Dan memberi syafaat ini maknanya dia membantulah di padang mahsyar, dia akan bantu kita, ataupun semasa dalam kubur, kemudian berjalan ke padang mahsyar, kemudian hendak ke jembatan Sirat, masuk surga, dia akan membantu kita. Puasa berkata, puasa ini tuan-tuan perempuan nanti bila berada di akhirat, dia akan menjadi seperti jadi manusia, macam seperti dia ada tubuh. Dia pun berkata, wahai Tuhanku, aku telah menghalangnya daripada makan dan minum. Puasa ini tuan-tuan, dia akan bangun di sebelah kita nih, dia sahabat kita, dan memenuhi syahwatnya pada siang hari. Menghalang syahwat juga di siang hari. Maka perkenankanlah aku memberi syafaat kepadanya. Puasa sendiri yang memohon kepada Allah SWT. Dan Al-Quran pun begitu. Al-Quran yang kita baca ni, yang kita hafal semua ni, kita baca ulang-ulang ni pun dia berkata, dia pun beri syafaat kita. Aku telah menghalangnya tidur pada malam hari, maka perkenankanlah aku memberi syafaat baginya. Al-Quran pun cakap begitu. Lalu Allah Subhanahu wa taala menerima syafaat kedua-duanya. Subhanallah. Ini adalah hadis riwayat daripada Imam Ahmad. Jadi Ramadan ini sebenarnya peluang kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Rasulullah SAW bersabda juga, yang bermaksud satu bulan di mana Allah jadikan puasa pada siang harinya satu kewajiban, dan qiyam, yaitu qiyam ini bangunlah pada waktu malam harinya sebagai satu yang sunat. Ini hadis riwayat Ibnu Khuzaimah. Bayangkanlah, siang kita berpuasa dan malam itu beribadah. Itu yang Rasulullah bagi tahu. Kemudian qiyamul lail, tuan-tuan perempuan, kita ini dituntut. Qiyamul lail, bangun malam untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana kelebihannya dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu sesiapa yang melakukan qiyamul lail pada bulan Ramadan kerana keimanan dan mengharapkan pahala, akan diampunkan dosa-dosa yang lalu. Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim lah. Man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghafara lahu ma taqaddama min dzambi. Kemudian banyak ibadah-ibadah yang kita buat pada bulan Ramadan. Contohnya qiyamul lail. Kata qiyamul lail lah, Imam Nawawi menjelaskan yang maksudkan dengan qiyam Ramadan ialah salat sunat tarawih. Salat sunat tarawih pun itulah maksudnya qiyam. Kemudian Ibnu Hajar mengulas maksud Imam Nawawi, yaitu
ia bermaksud terhasil tuntutan qiyamul lail itu dan dengan melakukan solat tarawih, tetapi tidak bermaksud bahwa qiyamul lail Ramadan itu tidak berlaku melainkan dengan solat sunat tarawih. Jadi untuk solat sunat tarawih ini kita kena buat. Allahu Akbar kan. Maka ulama bersepakat tentang amalan solat sunat tarawih ini, yaitu kepada lelaki dan wanita. Macam mana? Lelaki bersepakatlah dibuat oleh lelaki dan perempuan selama, tetapi mereka berbeza pendapat dalam menentukan apakah yang lebih afdal, solat sunat tarawih bersendirian di rumah ataupun berjemaah di masjid. Begitulah. Tapi Imam Syafi'i radhiyallahu anhu dan kebanyakannya sahabat beliau adalah Abu Hanifah, Ahmad dan sebagian ulama mazhab Maliki berpendapat yang afdal melakukannya secara berjemaah seperti mana yang dilakukan oleh Umar dan sahabat, oleh Khalifah Al-Mu'minin Sayyidina Umar lah, dan juga para sahabat. Itu yang afdal. Yang mana katanya amalan itu berterusan dilakukan oleh umat Islam karena ia adalah syiar yang jelas. Syiar maknanya satu lambang agama Islam yang jelas. Di situ justru ia menyamai salat sunat hari raya. Manakala Imam Malik, Abu Yusuf dan sebahagian ulama mazhab Asy-Syafi'i berpendapat yang lebih afdal ialah salat sunat tarawih bersendirian di rumah berdasarkan kepada sabda Nabi Muhammad SAW yang bermaksud sebaik-baik salat ialah salat sunat, salat seorang lelaki di rumahnya kecuali yang fardu. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Allahu Akbar. Jadi kita sama-sama lah menunaikan salat sunat tarawih kalau ada peluang lah, sebab dia cuma dilakukan pada bulan Ramadan. Tuan-tuan perempuan juga pada bulan Ramadan itu, tuan-tuan perempuan, saya akan bagi sedikit tentang Lailatul Qadar ini. Itu kata Aisyah, dia tanya, "Wah, ya Rasulullah, apakah pendapat kamu tentang Lailatul Qadar? Lailatul Qadar ini hanya berlaku pada malam bulan Ramadan saja." Ya. Kemudian apakah yang akan aku baca masa Lailatul Qadar itu? Jadi Rasulullah pun bagi tahulah, bacalah ataupun berdoalah. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Begitulah. Dikenalah yang bermaksud, ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha Pengampun, yang suka Maha mengampuni, maka ampunkanlah aku. Ini adalah hadis riwayat Abu Khamsah, teman-teman. Dan kita tahu bahwa malam Lailatul Qadar ini berlaku 10 malam terakhir bulan Ramadan, dan Nabi Muhammad jelaskan lagi pada malam-malam ganjil lah, 21, 23, 25, 27 ataupun 29 lah. Dan doa, dan pada malam Lailatul Qadar kita digalakkan untuk berdoa. Doa. Kemudian doa kata ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari yang bermaksud doa itu otak ibadah. Maknanya tuan-tuan, bila kita beribadah, kita mesti kena berdoa. Kita beribadah tanpa doa itu lain macam kan. Kita kena berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dalam berdoa itu dia kena ada adab dah. Ada berdoa. Ada berdoa insya-Allah. Yang mana doa yang dimampukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, adab berdoa ini ada beberapa lah. Antaranya ialah doa hendaklah dilakukan pada waktu baik dan mulia. Pada waktu baik dan pada waktu mulia, yaitu pada hari Arafah, pada bulan Ramadan, pada hari Jumat 1/3 malam, dan juga pada waktu sahur ataupun masa berbuka pun okeylah. Berdoa dalam keadaan mulia seperti pada semasa sujud bersujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam solat, ketika berhadapan dengan musuh dalam pertempuran, ketika hujan pun enggak berdoa. Itu pun mustajab begitu. Sebelum menunaikan sembahyang dan selepasnya, ketika jiwa tenang dan bersih daripada gangguan syaitan, dan ketika menghadap ke kiblat lah kita berdoa. Kemudian berdoa dengan menghadap kiblat, berdoa dengan merendahkan suara antara terdengar dan tidak dengar orang yang di sisi kita. Jangan kuat-kuat, sampai kuat-kuat macam yang biasa tu masyarakat dia baca kuat-kuat kan. Tapi kalau ni yang penting dengar sikit saja. Kalau yang macam kita bersorangan tu, yang penting macam orang tidak dengar sebelah. Kemudian berdoa dengan tidak menggunakan kata-kata bersajak, memulai dengan kata-kata biasa dan bersederhana, sopan dan tepat dengan apa yang dihajati, dan tidak perlu dilakukan dengan amat baik seperti yang dilafazkan oleh Rasulullah SAW.
Ya macam berdoa betul-betul lah, macam kita berdoa. Kemudian berdoa dalam keadaan khusyuk dan tawaduk dengan merasakan kebesaran dan kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan ikuti itu. Kemudian mengulangi doa yang diutamakan 2 kali sehingga 3 kali. Kemudian memuji Allah Subhanahu wa taala pada permulaan dan pengakhiran. Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian salawat, kemudian yang akhirnya wassallallahu alaihi wasallam Muhammad, salawat walhamdulillahirabbil alamin. Itulah yang kita dituntutkanlah. Kemudian yang terakhirnya bertaubat sebelum berdoa, menghadapi diri dengan sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya rasa itu sajalah kita punya tazkirah masa 15 menit ini, insyaallah yang betul yang baik dari Allah Subhanahu wa taala. Qulu qawli hadza astaghfirul azim wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.